Dagito iti nakidanon gapo iti ayat iti Diyos. Gapo ti yaay na po nga Kristo baten kadagitoy abilbilin. Iti linaon ti Biblia digitoy iso iti pakaha. Sorsorwan tayo. Nuan niya terebeng ngayon tayo aramidin. Bayat ti kaadda na idi ken kadigiti adalan na adada idi nga naguumong iti maysa alamisaan. Ngem iti bagbagana alamisaan isumit lang ito iti panakalamisaan nga inda pangpanganan gapo iti sao. Isu nga digitoy iti masasao nga kinunana bayat ti addada itumong. Tadigitoy dadduma nga iti panakaawat da addada iti maysa nga lamisaan a makita laeng abanag. So di kita ti handa anawatan inaramid da kadagiti banbanag laeng a makita inaramid da pay aladawan ket napanda ilaklako iti dadduma. Ngem digiti napudno amamadto adda kadakwada digitoy nga pakasaritaan nanipud iti panakabangon iti lubong. Tadigitoy kinunana isu iti tinapay iti biag. Isu daytoy iti agsagrap dayta isu iti espiritu tayo. Ta kinunana po Isos iti Juan 6 iti 35 ni Isos kinunana kadakwada siyak iti tinapay iti biag dayta iti kinunana iti umay kanyak santo ngagbisin ket iti mamati kanyak oray kaano santo amawaw. Tadigitoy iti ibagbagana nga inyat adal gapo kadagitoy asasao. Kinunana naman ni Juan iti 5 iti 47 ngem no di kay patyen dagiti saok kinunana kadagiti sorsorat saan kanto no haan ka abamati iti pamatiyo dagiti saok kinunana. So nga digitoy intayo alaen iti husto akay papanan na digitoy asasao. Tadigitoy isu iti napudno nga inyad adal idi na pong Kristo. Tadigiti dadduma idi nagtangtana butob da isu digitoy nga kinunana iti Juan 6 iti 41 agtangtana butob nga ro dagiti Hudyo iti may papan ken kuana agsipod ta kinunana siyak iti tinapay abimaba manipud langit kinuna na pong Kristo. So digitoy tinna imbagbaga idi nga naggapu sa dingato. Isu nga digitoy napapadag digitoy ngayon nanyad adal idi gapu kadagitoy asasao. Ta kinuna iti Marcos 14 iti 22 ket idi mangegda ni Isos nangala iti maysa at tinapay ket idi binindisyonan na biningbingay na ket inted na kadakwada ket kinunana alain nyo daytoy isu iti bagik kinunana. Digitoy asursurat isu daytoy ti panakabagina nga inna impalpalawag idi. So digitoy tikinnan gapo iti adda kadakwada akapan panunutan. So kadigiti nauneg iti kay papanan na tadigitoy pangarig nga rod iti kaadwan ngayon sasao idi na pong Kristo idi tapno jorekit kita anda makita ken dida bangeg ken dida maawatan.
So digitoy iti adda kingkuana nga isursuro idi. Ta kinunana iti Lucas 14:15 ket idi nangdagitoy iti maysa at nagkisango kingkuana iti panganan iso ni Judas kinunana kingkuana nagasat iti manganto iti tinapay jay pagaryan iti Dios kinunana. So dayta iso iti nanglipot kenkwana dayta nga Judas. Isu nga digitoy haanda anawatan iti inna imbagbaga idi. Digiti laeng adalan na adapudno isu nawatan da. Kadagitoy akay papalan na. Isu nga digitoy ngay nagipapabot kaputi Facebook online Bible study gapo ta nagrami dak ngaron iti page ko nga inakidandanon kada kayo. So digitoy kating kay share digitoy tapno mawatan ni kiti daduma kadigiti kapsat nga hampay anakawa digitoy asasaw ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin Dios so amen. Amen.